Na skupštini dvoch združenjoch boli predstaveni zviti o roboti v prešlim roku i plani za tot. Я задовольна bardzo з тим, що пробене того року. Я можу відзначити, що це тимська була робота 7 združenja u Valale. To co mnie ważne i co ja piszę jak projekty to nas w muzejach i międzynarodny wolonterski kamp. A to wszystko uczestniczymy w jednej realizacji manifestacji Keresture. Sotrudujemy się z mediami, jak na lokalu, tak i u Srbiji. Znaczy, gdzie god możemy prezentować Kerestur jak Valal, turystyczną destynację, to zecznie odvalujemy i zecznie robimy. Zadovoljni sme, ja думам, že dali sme svoj jeden jakiš maksimum. Porobili sme pár projekty prez rok, vychodzíme na manifestaciji, robíme na suveniroch, vše máme i toho roku máme novi suveniri. Takže trudzíme še i hoď nás jest, ne môžem povedať, že vše menej, ale jakož ich stagniráme i toto. Ale treba nas troška, co nas motivuje i dáva nám dzeku za robotu, za obstávanie. Jak zo z obidvoch združenjoch poručili, plány za tot rok zavíša od toho, že so s jakým peniažom budú rozpoláhať.